الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. Mga bangsami, mga pagariami, mga babayami si agama Islam. Yang kay mantua gawi nagyai so ikadua gawi kaya po sa itano sa giyang kaya bulan na Ramadan. Ay gira batanod di pamimikiran na agyang kaya Ramadan na miyagang gaanag yang kutu akap segedian. Na pemakutan tanwag yang kaya bulan na Ramadan sa giyang kutu kagaan akap segedian si iku mga ginawa tanu. Aya kailangan si erakatanu mga Muslim na giyang kutu kang gunaan tanu. Nagu madakal ama pagamal tano sa giyang kaya bulan na Ramadan. Sama na yung mga bangsami, mga pagariami na ayad na oras tano na kalalawanan na giyang kuto alas 5. 5:02 agiyang kuto oras tano sa manaya. Sulam tanwag yang kaya lang ulang wano mga pagaritano. Sulam tanwag yang kuto alang ulang wano mga bangsa tano matatago sa giyang kaya darapatan wa Pilipinas na yamala na sa mga bangsa tano adi itano randi pa makinagan sa giyang kaya mga darpa makaliliw sa giyang kaya darpatan. Inan sa mga bangsa tano sa abroad isa sira naman kilay kira nagyang kuto kala kapakasabar gyang kuto adiran di kasabar kagi isa din na margan si iko Muslim udi na si iko manusia nagyang kuto kaawatan yan sa gyang kuto pamilya niyan. Mga bangsami na prangkom na miskanwa salam, ginan so kalilintad na kabarakat. Nagidagi ang kaya guruakan, pagariakan na si Abu Juhara Rombran, asa manayan na itanon yan di pamamakinagin sa giyang kaya programa tano na pagariko na salam na miskasan. Yung kaya pagariakan na si Kisrawi, si Bayaw Kisrawi na salam rakanusan, si Abdul Jabbar Haji Ali na salam rakanusan langon. Yung kaya mga bangsa tano lagi di Supremo na salam rakanusan na pagariko. Pada pag-usayin tanong sa giyang kaya makampatauras, inanayaw tanong sa giyang kotoa iftar, na ginanso kasya pautaw si iko ginawa niyan. Siya pantanong so mga ginawa tanong si iko mga galabaka mga haram. Isa na kailangan sabutan tanong kasubula na Ramadan na kanababu aya ini sa parya nagyang kutua kakan kainam si iku mga kadundo si iku bulan na Ramadan kaayad na mala isa sa paro Ramadan nagyang kutu mga galabak mga rarata. So mga galabak mga rarata na ini sa parakatan wallahu subhanahu wa ta'ala malagi do Ramadan anta ka kanaba Ramadan na sumarata agalabak na haram nagudi ka pa kay ubading galapag agyang kuto makapaparatiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala.
Madagalatan tua dalil makatuturo sa sugal baka marata na di kapakai ubadinggal baka umuslim sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Isaw doon nagyang kaiya kater o Jabir radiyallahu an pamamakinagin wag yang kaiya kater o isa ko mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kauba makauman sa giyang kutua panaguntaman tanu sa giyang kaiya bulan na Ramadan sagyang kuto kipso parantano ko mga galabak, mga katerwa, mga rarata. Tigo Jabira idha sumta falyasum sam'aka wa basaraka wa lisanaka 'anil kadhibi wal maharim. Wada'a dhal jari wal yakun 'alayka waqarun was sakina wa la taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa. Mga bangsami na pamamakinagin wag yang kaya kater o Jabir ay sa din na mapia kinagatan o sa giyang kaya mga oras inanayaw tanubu si iko iftar tanu mga Muslim sa giyang kaya darpatan. Tigo Jabira igidati yan amia muwasaka saka datu adi mamuwasa nagus saka aba iya di mamuwasa. Napakapus ang kadinatigya nagyang kutua pamamakinagan ka naguso pangilaylayan ka naguso dila ka sagyang kutua mga kabukagan mga karibata nagugyang kutua mga haram namano to mga pagariya agyang kutua katero o Jabir atigya na sumuslima di mamuwasa sumuslima di tiger, di magungos, nagu petaya kawaw, nagyang kutuwa di inya di kapamuasa, na pakapusa na mambu agyang kutuwa mbala at tangila. Nagugyang kutuwa pangilaylayan, nagusto nila sa iku mga kabukugan na karibatan, nayamala na sa agyang kutuwa mga haram. Sa manuto mga pagariya na di ka pa kayo ubaso mga tangila tano na usaran tano sa giyang kutua mga kabukagan. Di ka pa kayo bang kausara sa giyang kutua mga haram. Na anto na ilagi dagyang kaiya haram ap kanagagyang kutua tao na isa din na piyakarata huwag matano Islam na suka pamamakinag sa mga music. Yan ka na music na ayad na kukumansan ng mga ulama tano na haramanan na pananggilaing ka pagariya o kabaya ka masyap ka agyang kutwa ginawang ka sa agyang kaiyabula na Ramadan na pananggilaing ka uba ka pakanag sa mga music. So music na madagalatan tuwa klase niyan, makasusulod ang panagyang kaya tigitan wa maranaw song. Apya sumaranaw song na maapad sa giyang kana na music. Langon, mga music, giyang kutuwa music, na pagusaran sa mga instrument o dinaanton asan, na haramanan agyang kutuwa kukumanian si iku mga ulama. Na penanggilan tanong mga pagariya, ubabaden mapadetano sa agyang kutuwa mga tao, miyamuasa sa agyang kaiyabula na Ramadan, na daniya napakapamuasa agyang kutu padeko mga angguta yan na si iku mga haram. Pada pakapamuasaan tanong kung mga ginawa mga angguta tanong nagyang kutu ka pangilaylayan. Yang kayang bala matatano na kailangan sa giyang kaiya Ramadan nagusto sa lakaw ron na ubat tano kiilay sa giyang kutu mga rarata. Na siya pantano mga pagarya ang mga ginawa tano bulaboro na giyang kaiya kapangilaylayan. Giyang kaiya masatano iman to na miya kalbuda giyang kutuwa kapagilaya sa giyang kutuwa haram. Do pa kaya
matatago ka sa giyang kuto ada padakaon na kakaputan na kagiyang kuto cellphone na ka na kapakaya pakailay kaon sa mga rarata pakailay kaon sa mga haram. Maap ka giyang kaiya di tano di ka pakatero na tuna ini raragaw na ko penganian ko Allah makapiya ko sa magaan kaan mapi agyang kutua di itano di kapaka pamagusyata way agyang kaiya lagi day agal labak na yan na antap tano saya nagyang kutua mapiya pengani tano si ko Allah agyang kaiya di itano di kapaka pamagusyata na mala amakwa tano ro na balas apuun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang ko to ba, giyang kaiya ka pangilaylay sa haram na tanto din ako miya kalabud sa iko mga ginawa tano. Kumanisay man to na cellphone niyan, naudi niyan na makontrol lagi ang kutuwa ginawa niyan na kapakay. Ayap ko saran niyan sa giyang kutuwa cellphone niyan na giyang kutuwa marata. Na isa sa para katanwanan, wag matanwa Islam, pananggilaing kapagariku. O bagyang kutuwa diingka di ka pamuasa na diingka masisiya pagyang kutua mga matangka sa gyang kutu kapangilayalayan sa haram. Aya bulungan ng mga pagariya na ayad na pugusarin ka sa oras sa gyang kaiya masatanoy man to o pugusar ka sa cellphone na paganayron na pumakinig ka ba dun sa kabatiya sa Quran. Languan o mga pipi kabatiya sa Quran na mga masyayikh na kutuon tano si iko internet na ayaw din na mapiya na sira ni pumamakinig tano. Madaroon na kapakaya ayaw pumamakinig na ka nagyang kutuwa mga usayan o mga ulama tano makapantag sa giyang kaiya Ramadan kaan kuman yagiyang kutuwa kanal tano naguso sabot tano sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Sa manuto natin kung mga ulama siya panagiyang kutuwa pamamakinagan naguso pangilaylayan si kung mga rarata na aya ikatulwa siya pantano nagyang kutuwa mga dilatano sa giyang kutuwa mga kabukugan nagugiyang kutuwa mga haram. Mga pagarian na upama ko saka na padegang ka na iktiyar ka uba ka di makapamukag. Iktiyar ka uba ka di makapamukag kakanugun niya nagyang kutuwa puwasang ka. Lagi diyan naman muna sa mga bangasatan o mga empleyado na penanggila ini uba ka no di makapamukag sa apiaan to na akapamukag. Ira su taon na daniya na buga ka nagyang kaiya kapamukag, kapamrak, na suwala na dinya na pagargaan nagyang kuto di ka pagungos, nagudi ka po sa agyang kuto ori paniyan. Mga pagarya, sama na yan ayad na oras tano na 5 tulap na diya ka na kila oras sa kana. Siya tanubod nila yung sagyang kaya cellphone. Sama na yan ay oras tano na kalalawa na nagyang kuto alas 5. Kapakaya sa mga bangsa sa tanong sagyang kaya Mindanao na sira ni mararani magaan na kapaka pagiftariran. Tagay man. Taka mo na kay man. Libod na ya ketay na kumagyang ko to iftar o mga bangsa tano sa Mindanao. Mga pagarya, ay lagi dagyang ko to akatero sa mga haram na gyang ko to akalalaya maniman to tigitan o kapamaganta kasuruyan na maapadung nagyang ko to kapamaritis. Pagari ko na kanugunya nagyang ko to dingka dikat tiger amay ka din ka masya pag yang kaiya kater ukas ag yang kaiya bulan na Ramadan ubad na pagpakaumar kano ayaki umanian nagyang kutua kapamaganta kapmaritis
na taplisan usiran na teruan ukiran kanugunian agi ang kaiya di tanu di katigar sa agi ang kaiya bulan na Ramadan. Yang kaiya kapamaganta na isa din na malaaki sa saparnon wagamatan wa Islam. Na penanggilan tanwanan sa taruto. Di tanu mabaya ubanan na pagpakasulad si ko mga darapatano, si ko mga walay tano, api anto na adarpa kami milikan tano na di tano kebaya ubon pagpakasulad yang kanan Kap Marites. Ikalimutan no so mga muriya tao tano amayamay nagyang kutua kauntud ka agugyang kutua ginawain kadigano di Marites na so resultan yan na si miyatagu sa gyang kutua mga wataaka na pagpakalasira naman buang mga Marites. Sa manuto na ukabayatan no agyang kutua mapia kapamilya nagu makwatan agyang kutua balas malasi ku Allah na tapalis na tanuwag yung kaiya Kap Marites. Kap Marites ada aban niyan na daabang kau nagkakuwa aguna. Panutulan tanuwag yung kaiya tutulan sa giyang koto miyang gulawla ko dua katawa ba isi ko masaw Rasulullah kalo-kalo na ubay ni makasapar si ko mga tao mabububaya nagu mga Muslim mga bai mga dato tanto ko adik Marites tigtanwa adik sa kapamaganta mga pagarian adung ko na dua katawa bai miya muasa si ikumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kaiya dua katawa bai na miya muasa siran sa giyang lagid na giyang kaiya di itano di kapamuasa katiger na giyang kutua di dan dikatigra si ikum masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may tubo na mga susukar siram beden sa giyang kutua kini taraluwag giyang kutua kap kegedamairan sa giyang kutua kawaw tigitan wag giyang kaya duka tawa ba iyam yang muasa na tanto siran ko miya kagedam sa kawaw. Yang kutua kaya pakagdamiran sa minitara luwa kawaw na benutum ya panutulan si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyakita luwan yan sira na dua kataw bai amia muasa piyakita luwan siran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kutua kaya pakaumayran si kunabitan wa Muhammad nagyang kutua dua katawa bai na ini sugu yan nakiran guwa siran naman ito ati kunabitan wa Muhammad sa gyang kutua dua katawa bai guwa kanu na kagiya ko makaguwa siran na ayad na miyang aguguiran ng mga pagarian nagyang kutua marsi kami aguiran lagi dagyang kutua dana o di nagyang kutua paman na mga rugu agugyang kutua mga sapu amiagu agyang kutua dua katawa bai. Sama na yan, supakan nagsagyang kaya tutulatan na pagkagirawa ino agyang kanana dua katawa bai na marata agyang kutua amiagu iran. Naguino sira na petaya kawaw sa giyang kanana kaya pamuasairan. Giyang kutua du katawa bain aya kiyat aya Peter ukiranu nabitan wa Muhammad na mataana tiya na sira na du abai na miya muasa sira na kuukit piyakay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Paman na kumiyan siran si ko isa Saul nagyang kutua lagi duto na halal kapakaira katanuto. Ugaid na ayam ya supakiran na tigu nabiya wa aftarata ala ma harrama Allahu alayhima na sira na dua na miukasiran kung mga say piyaka haram wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga tao. Sa manuto na adinamya supakiran.
nagumiyo kasiran sa kabuka yang kutu isa sa par rakatano wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan tulad no nabitan wa Muhammad ka para sabutan tanu piya na tigira na jalasat ihdahuma ila al-ukhra faja'alata ta'kulani luhuman nas. Na giyang kutu at tigyan na isa sa giyang kana na dua bain na miya misita ko pedihan na ayad na miyang galabakiran na diran di pamagataan sa mga tao na pito kaanira nagyang kutu asapo o mga tao. Kagigyan ka na nakapamaganta mga pagariya, mga bangsami na lagi danan ubang ka dito ka iyagyang kutu sapo agyang kutu at inka di pamagantaan. Na idapati o upamako gyang kaiya maritis na datano pa na migana kasagyang kaiya bula na Ramadan. Na uba maparo agyang kaiya kap maritis na migana katano yan ang isa para tano si ko mga ginawa tano. Pada mialo yu Jabir penanggilaan tano sa giyang kaiya bulan na Ramadan na tigyan na wada azal jar. Tigyan na buga ka naka so kapringa saa si eko siringan ka. Masya Allah. So mga bangsamiad na mga siringan yan na uban yung sira na keringasa. Madagalaw kita gyan ko ito kap keringasa tanong ko mga siringan. Isaon na gyan ko ito kapmina sa asag yang kutua mga gamitiran na keringa sa akasiran. Anta aka pagalangan na kaagi ang kutua mga ukita iran. O di na anto na asa na kabinasaan din ka di manggalabag kasagi ang kutua siringan na ka. Na isad na ya mala tiuba ami susugat ako mga Muslim sukada kalan na tanto ko maratayadat nagu tanto ko marangit ko siringan yan. Ino to mga pagariya mga Muslim tano na ayad na wasiat rakatano agamatan wa Islam na piupian sa mga siringan tano kasira ni mababaloy mga pagaritano kung mga darapatano katitimuan rakatan. Mga pagarian na sunabitan wa Muhammad na tanto kumadakal kapugusayan niyan sagyang kuto akam bilang atawi si ko mga siringantan. Na uwad na sisiiron pamamakin nagasagyang kaya programa tano amaratay kasisiringan na pagari ko na alinangkad nagyang kuto karata akay kasisiringan sa banda ayamapia na pipaeng kagyang kuto siringan ka. Miya kapya man nagyang kutuwa siringan na isiran di magaya sa miyaluto. Wad na miyaluto agyang kutuwa isa na kaya taguan yan nagyang kuto ladi iyan na miya sugu iyan na suisa ko mga wata iyan na miya tero iyan nun awata kulay na baga na kanan si ikibubu ka anta ka baga na kanan kianting ka. Nalagi dia naman buwag yan ko ito siringan yan pagpakapakawit naman bu sa miyalo to si ko siringan yan. Penutulan no miyangaw na isa ko nanan mapia kaya naga ko mga lokas tano di isira na makaptitigranwa nagu di isiran din babagaya sa miyalo to nagu siran na mapia siran ikasi siringan. Na pagari ko malai kaguwad ko siringan niyan na alinang kaabtad ka na ayap man ang galabakang ka nagyang ko to pipian susiringan na pambagan sa mga bagan sa mga panganangkan makapupuon ka kamataan kagudang makaagyang ko to titu-titu kapagariya. Tapangan wag yung kaiyarak wagamatan wa Islam apipian sa mga siringan sa mga siringan na isa na nan wasiat ini wasiat rakatano unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigo mga ulama amabaloy suginawang ka sa giyang kaiyaburan bulan na Ramadan aron maranak
Nagu lumilintad mukarnang ka. Lumilintad ginawang ka sagiyang ka iya mga kadundo sa ikubula na Ramadan. Sa manuto na ay kekuasaya sabut nagu sebutan saya na di kepakayagyang ko to kapagay blad kapesong kambungat kapakalasag yang ko to suara kambuno yang ko to paman na di kau naptekna nakakapagaya na ayad na mapia na agyan ko to sulda walay na romra naksiran. Agyan ko to magaryari na di kanu di bubuno. Subariwi sa agyan ko to pedian sutampar sa kaka na pangalim unian agyan ko to ari niya na tumampar sa ari na agyan ko to man na tumampar sa anto na ini. So tumampar sa kaka na pangalimuon niya nagyang kutua ari na lagi dia naman buna suari na pagadatin niya nagyang kutua kakaniyan. Sumagaryari na isa kano din na limo limo si iku mga loksyo. Mamakalakanugo na sebutan ni wagyang kutua kay importante agyang ko to kapupagariya nagutanto ko mala kamapiyaan agyang ko to tawaad na pagarinian. Yang ko to na pagarinian na miya kapiya-piya kagada mo nagyang ko to taw. Yang ko to kapkilen yan ako pagarinian nagugyang ko to kapsuportaw nagyang ko to pagarinian. Giraman utuad na minisugato na di mapiya na aya pagpakaw mao nagyang kutua pagarinian aya makapumisitaw nagyang kutua pagarinian sa gyang kutua muslima di mamuasan ayad na kailangan na rumaran nakatano di ka pa kaya gyang kutua kapesong sa suldawalay gyang kutua mga alay kaswara nagong mga rarangit na uba kano di prangit sa gyang kaaya bulan na Ramadan kaaya suan rakatan agama Islam nagyang kutua sakina kararan na kaamukarna. Nanto na ikapagarna kaamukarna utawa, may ka diyan ko to padiyan ako sulda walay na mapasang ikapesong nagumya karataratay. Adat, aya pa na mga pagarya ubas kanyan na mapasang ikasisinta na miya karatarata pumakinagan sa giyang kaya Ramadan na uba di mapamakinagotaw nagyang ko to kasisinta. So mga lokas, mapasangi kasinta na ganakaniwanan kaisad na pakararada si kung mga watatano kaso lokas mapasangi kasinta na pagkalaswata iyan na mapasang mambuhi kasinta. Upamako ay apkiler ka wataka na mapasang kay kabatiya sa Quran na mapamulaw to ko puso iyan na tigiyan na mapumikirian na sukabatiya sa Quran na mapiya agal bagsag yang kaya bulan na Ramadan. O pamako ay kasi maarkaw agyang kutuwa taka na maintad ka, lumilintad ka no na maintad mambu agyang kutu murya taw ka. Hirap man na yang kutuwa sulda walay na tigitano di malalayog agyang kutuwa mga lapad naguan tunasa na di malalayog na susulda walay na malaon agyang kutuwa kaswara kambuno agyang kutuwa kurumai na yamambu resulta niyan si ikong mga wata nagyang kutuwa mga rarangit siran nagu pagatuan nira nagyang kutuwa salakaw di salakaw na isa na manutano pemimikiranan sa giyang kaya bulan na Ramadan ubabadan na madaagi ang kutuwa paman na balas papadalam saya wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigo Jabir at tigiyan na wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa ubang katigiyan na baluya agyang kutu din ka di ka pamuasa sa giyang kaya bulan na Ramadan alagid nagyang kuto mga ulan-ulan kanabakaw di pusa. Ayamana na ubang ka lagi dagyang kuto mga peda mga gawi kanabakaw di mamuasa upama ko mamaganta ka upama ko tero ka sa mga kabukugan na daa kebinasan yan na amal ka. Ay kargan yan nagyang kaya Ramadan na di tano di tigar
na upama ko batano din na buka iyagyang kaiya mga ginawa tano ko mga haram, mga rarata na aya keraradan yan nagyang ko tuwa puasa tano na kanugun yan na pagariya agyang ko tuwa puasa. Salam tanudan agyang kaya mga bangsa tano alagi diya kini amin min. Agyang kaya mga bangsa tano si Zainuddin Badu, si Abu Ayman Rumanggar, giyang kaiya bangsa tanwa si Habir Mauyag, si Mas Sabar, si Naim, si Junaira Umar, si Samia Abdul Didaagan, Ummu Habiba Tingaraan, si Amina Muslimin, si Aliuddin Makapudi, giyang kaiya Chanti Kusina Halal, isad na ya mababaya mamakinag si ko mga usayan tano, salamat tanon yan na pakandun tanuro nagyang kuto assalam wa alaikumussalam makanusan, yang kaya si Indi Jamal Malawani, si Sadik Ampuan, si Jamnur, si Princess Didato, si Sunaya Kusingan, si Khalid Haji Salik, si Wahid Pendeg Sanayon, Hamdan Barimbingan, si Jamil Ibrahim, si Abu Jiyad Nuaim, Abdul Rasad Mudag, si Samia Ditma Mangundaya, si Haji Ansari Alauya, agus mga pada mga pagaritano lagi di Abu Talha Abdul Mannan, si Said Anib Sultan, Muhammad Hanin Dipatuan, yang kaya bubaya kana si Farhana Sarip na salam na miskano langon, lagi di Namraida Sarip Tumanong. Mga pagariyag yang kaya di tano di kapamagusay na isumpat tanuro nag yang kaya katuro na bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atigiyan na rubba saimun hadzuhu min siyamihi al-ju'u wal-atash wa rubba qaimin hadzuhu min qiyamihi as-sahar. Ayam ana ini mga pagarian na tigunabitan wa Muhammad mapakaya tigiyan ayabagian nagyang koto miyam wasa ko kaya pamuasa niyan kaya tigrian nagyang koto kaya pakagdamian sa minitaralo kaor nagugyang koto kawaw naman ito mapakaya tigunabi rubba saim gyang koto di mamuasa na ayabu miyakuan niya na guna ayabu miyakuan niya nekipantag sa giyang kotua kaya pamuasan niya kung mga kadundu kuramatan nagyang kotua kawaw nagugyang kotua kaor sama no to na ded na miyalam sa giyang kotu balas di iniyan di katigar sa lagi diyan at tiguna biya mapakaya giyang kotua di manambuyang kung mga kagagawiin ayabu miyang bagian niya noon ayabu miyang guna niya noon ayabu miyakuan yan sa giyang kutua kaya panambayang yan nagyang kutua kaya today niyan. Sama no to na ded na miyalamba sa giyang kutua kaya panambayang yan sa giyang kutua mga kagagawi. Giyang kaya pagariakan pakiwata na si Junay Munawara na salam rakanusan sa Cavite. Why? Salam na miskano mga wataami. Na mga pagarian na pananggilantan wag yang kana nakapamuasa ada amalalam buo na balas. Ayabu mi ako no taw nagyang ko to gutam nagugyang ko to kawaw. Ino to nakagidan niya na pananggila yagyang ko to piyamagusay tano dan niya na pananggila yagyang ko to mga haram yang ko to mga galabaka marata sa giyang kaiyabula na Ramadan. Yang ko to man so di manambayang ko mga kagagawiin na isaw to amya panutulong mga ulama ino to ayabu amya kuan yan nagyang ko to miya today sa kaniyan na kagi maadao nagyang ko to kapag ikhlas ayad na kaya panambuyang yan na kapiki ilailain na daw nagyang ko to ikhlas sa iko Allahu subhanahu wa ta'ala.
Mga pagariami, sa tanubu tumanagi ang kaiya oras sa di tanu di kapamagusay. Panganin tanu si iku Allah, asya butan wagi ang kaiya galabaka marata, di kapakay ubatan o di galabaka sagi ang kaiya bulan na Ramadan. Yang kaiya mga pagaritano sa dasma na salaman tanu siran. Mga bangsa tanu sa Kabiti na salam markanusan. Lagi do si matatago sa Trisi, anta aka sa Tagaytay na salam markanusan langon. Okay. Panganin tanong si ko Allah, tariman wallah sumang amal tanwa mga pipiya sa giyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariya, isama piya penggalabakan tanong sa giyang kaya Ramadan na giyang kutuwaki sa parang tanong kung mga rarata agal. Nagusto mga haraman na pananggilaan tanong. Yang kutuwaki turuan wallah kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubakan watig wallah mabaluya paman na mga tawa masanggila. Mga tawa maalakan. Naando tuwagi ang kutuwa maalakan na siya ito pugusara sagi ang kutuwa paman na mga galabaka mga rarata. Salam tanu wagi yang kaya pag bangsa tanu bubay tanu kuwagama si Habiba maruhum sara gugyang kaya bangsa tanu si Saliha Dida Agen. Salam markano langon mga bangsa tanu di makapdaray noon sagi yang kaya mga programa tanu. Insyaallah na sumiyaw na miya pakalangkap tanwa Ramadan class na pagpunan tanod na ayabuya na yung tanong nagyang kaiya kararagawarakan nagyang kaiya kararagawarakan na tanto ko di kesabutan nagyang ko to terunakan na ininayawakan no na insyaallah na pangniyan ko wala ba ko doon makapiya ka antano kapuni ginan so miyaw na miya pakalangkap tanong Ramadan class ad na mga pabuya iyan, ad na mga premium niyan sa lagid no kaya pamagusaya tanong si Iku Hajj. Sa panganin tanong si Iku Allah, wad na magagadam tanong di mapia, pangasasakit rakatano sa mga pamilya tanong, mga tunganay tanong, napakapian siran wallah sa giyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagarian na si tanong butaman na giyang kaya di tanong di ka pamagusay, kamagadin sa oras tanong na sulamba oras sagi ang kaya da panakaumagi ang kaya iftar na usaran tano si Iku pangani tano si Iku wallah di kanu din bukubukal o ba kanu din bukubukal sagi ang kaya pangani si Iku wallah subhanahu wa ta'ala kanugunian katatarimaan na so pangani sagi ang kaya Ramadan laboro ni igiramag anden na tengkas sagi ang kutua tao agi ang kutua di niya di ka pamangani na si ida na mararani sa tatarimaan wallah. Yang kaya lang ba oras tanong na si itanod nusara kung pangani si Iku Allah. Mga pagariya, tantulo na kumadakal lamang kakailangan tanong panganin tanong si Iku kadunan tanong Rabbul Alamin na usaran tanong ro nagyang kaya mga oras tanong sa pakandagalan tanong magyang kutua pangani tanong pangani tanong sumanga ginawa tanong na sumanga pamilya tanong sumanga lukas tanong sumanga pagari tanong sumanga pagari tanong ang mga Muslim batano din makuha langulangon nagyang kutuari la wallah na mamaka di ka tanong si Iku apoy kunara ka jihannam nagyang kaya Ramadan na akumplituan tanong nagyang kutuari itanuron di ka pusay sa salam ko sa kanulangon ang mga bangsa ko. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.